Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bar ro̱o̱dan pal piny. Mi ɛ ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn ba nööŋ kä Nuer Online TV, dee kɛn kula cup guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn ruac ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca ram kɛl ca jɛ yiɛn, mi ci gua̱n mɔtɔrä cɛ jɛ näk, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Näk jɛ di kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bikɛ cop. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä theny ca lat ɛn ɣöö ca gua̱n mɔtɔrä ca jɛ näk kä ram ɛ näk raan ca lat ɣöö ɛ ram mi tekɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t kiɛ ram mi ŋa̱ckɛ. Ca lat ɣöö ca ciötdɛ ca jɛ bi lat. Ɛn ram ɛ da̱a̱n näk raan ca lat ɣöö kɛn kɛ dëëcni, kiɛ kɛ nath tekɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t. Ca lat ɛn ɣöö ca yiɛn ɛ ram ɛmɔ, kiɛ ca jɛ kɛp ɛ polisni rɛy wec kä Torit, ɛn guäth ɛmi. Ca lat ɛn ɣöö jɛn ci jɛn kä ruaadɛ näk raan ɛ kɛn da̱ŋ rɛw, kɛn nɛy kɔ̱kiɛn ɛ lo̱k kɛ naŋ diɔ̱k. Ɛn ram ɛmɛ mi ca kulɛ kɛp ɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn kulɛ tekɛ diëël kiɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn ku raan lɛ mɛt. Cɛ raan jiök ɛn ɣöö ji̱n naŋ nɛ wec dɔ̱diɛn ɛn ɛ mi thieek kɛ gua̱th ɛn da̱a̱n ɛn te gua̱n mɔtɔr kɛn ɛmɔ thi̱n. Cua cu naŋ lo̱ naŋ a jɛ kɛ yio̱w. Kɛn ci kɛn ɛ gur yalikä kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö bi kɛ ram ɔ bi kɛn ɛ wä näk. Gua̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci wut ɛmɔ ca jɛ naŋ gua̱th ɛ da̱a̱n naŋ jɛ thi̱n, cua kɛ ci wä pɛth ɛn wi̱ni, nɛy ɛ naath ti jäl kɛ mɛc, nɛy rɛw kɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn kulɛ tekɛ, min tekɛ diëël kɛ naath. Kiɛ ram ɛ da̱a̱n ɛ gɛ̈rkɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ, cua ram ɛmɔ, cua jɛ cu bar, kä cua jɛ cu näk. Kä cua puɔ̱ny boda boda kädɛ kiɛ motorcycle cua cu naŋ. Kuäär Torit, ɛn da̱a̱n ɛn la ram da̱a̱n ɛn la commissioner, kiɛ ram la kuäär kä Torit County, ni Jacob Atari Albano, cɛ lat ɣöö ca ram ɛmɔ ca jɛ kɛp, kä naath ɛ thi̱n kiɛ polisni ka thi̱n, go̱rkɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn, tin ci kɛn riɛk ɛmɔ ci kɛn lat kɛɛl, ca jɛ lat inɔ. Ɛn mɛ lɛ rɔɔdɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti ŋuan go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn rialikä, tha̱a̱ŋ guäthni, da̱a̱ ram mi go̱o̱r ɛ ben ji̱ moc kɛ riɛk, ram mɔ mi dee naŋ gua̱a̱th mi ci gɔaa ce̱tkɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kiɛ gua̱a̱th mi nanan mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛn ni mi jäl yɛn, yɛn da̱ŋ rɛw kɛ ram mɔ diɔ̱k dɔ̱ŋ jɛn derɛ kulɛ gua̱a̱k kä nath in kɔn in gɛr kɛ mɔtɔri. Kɔn duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk ni ɣöö cu mɛn nath in kɔn bä tin gɛr kɛ mɔtɔri bä, pa̱nykiɛn bä, la kɛ naath bä, la kɛn ka näk kiɛ la kɛn ka lɛt ɛ jek, dɔ̱ŋ dee go̱r ɔ ba jek wä mac, kiɛ bi kɛn kuak wä ka̱n, nɛmɛ ɛ jɛn ɛ lɛ rɔɔdɛ. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱n mɔtɔrɔ ca kulɛ mɛ̈ɛ̈dɔ, ɛ nath in kɔn in go̱o̱r ɣöö dee kɛ kuakɛ, dee kɛn kɛ ka̱n ce̱tkɛ motorcycle ɛ ca cu naŋ ni gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö nɛy diaal, dee kɛn diɛɛr kɛ tëkdan ɛn tëkɛ kɛ, ci raan diaal wä gua̱a̱th mi nanan, mi guic jɛn ɣöö bi yiëëdɛ bɛ wä lɔ̱ŋ thi̱n. Tha̱a̱ŋ guäthni mi ci ram mi ŋi̱ci, cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee ram mɔ dee rɛy naŋ, ni mi rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ gua̱thdan ti naath tëkɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛrdan dee kɔn liŋ, ɛ warning, kiɛ lɛr kä nath in kɔn tin tekɛ motorcycle i̱, kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn tit, kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, kɛ ɣöö tëëkɛ nath go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bi ria̱ŋ kɛ jɔkdiɛn, kɛ naŋdiɛn kɛ mɔtɔrkiɛn kɛ ɣöö la kɛn kɛ wiak kɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛrdan dee liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.